mbuo nyei lai-hnaangx mingh ziouc binc ninh mbuo bouh. Maaih dauh mienh nor, ninh caux jienv ninh nyei i dauh doic mingh sau lomc. Mingh taux wuov jiex, mingh sau sau gau lomc hnaangx nyanc hnaangx ziangh hoc zorqv hnaangx beu daaih yiem wuov koi nyanc. Aeqv, dongh sienx Tin-Hungh wuov dauh ninh ndoqv jienv m'nqorngv daux gaux. Ninh daux gaux ziangx liuz, wuov deix i dauh doic zorqv ninh nyei orv nyanc nzengc, nzengc ndunh hnaangx wuov. Zorqv ninh nyei orv faetv nzengc mingh. Ninh za'naaic nyanc deix hnaangx-nqaai. Aeqv, ninh mbuo za'naaic oix zuqc bueix wuov lomc. Bueix wuov lomc gu'nyuoz, hitv deix hmuangx, nda'maauh daaih. Nda'maauh daaih zorqv wuov deix i dauh lov ndaam mingh nyanc nzengc, zengc dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh wuov dauh hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mienh oix dorh zorqv mbuo nyei hnaangx nyanc yaac sueih binc, mienh oix zorqv mbuo nyei wuom daaih yaac sueih binc, oix bun mbuo ngorc yaac sueih binc, oix zorqv mbuo nyei lui-houx jaiv dorh mingh nimc nzengc yaac sueih binc. Tin-Hungh beu mbuo, Tin-Hungh ziux goux mbuo. Mbuo sienx wuonv gan longx Ziouv Tin-Hungh, mv dungx bungx ndortv mbuo sienx fim. Se gorngv mbuo bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, mbuo maaih zinh maaih nyaanh yietc zungv naaic ndortv nzengc, maiv maaih nyungc jaax-zinh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih ndoqc zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Ndoqc zeic jiu tong nziex benx siang-waac bun taux mbuo ziex dauh mienh. Ndoqc zeic jiu tong se mbuo ganh maaih ziangh hoc cingx jeiv nyei daux gaux caux Tin-Hungh, doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo ganh yiem lengh nyei, mv bun mienh hiuv. Zungv bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaic daux gaux fai yiem naaic doqc Ging-Sou, mbuo maaih buonc lengh nyei ndoqc zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Mouz dauh mienh oix hlo, meih mbuo nyei sienx fim oix hlo, mbuo nyei lingh wuonh oix hlo, oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, meih mbuo oix zuqc maaih buonc ndoqc zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv maaih ndoqc zeic jiu tong caux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh maiv haih bun tin-dorngh nyei za'eix mbuo, mbuo maiv haih hiuv duqv tin-dorngh nyei za'eix. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix oix bun mbuo, oix jiu tong bun mbuo, mv baac mbuo mv caux ninh gorngv waac, mv caux ninh jiu tong, ninh liemh maiv qangx mbuox mbuo. Laanh daux gaux weic laanh, maaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh setv mueiz daaih. Se gorngv mbuo ei naaiv zoux, I^saa^yaa Ging-Sou 40 zaang 31 yiemc, mbuo mau nyei mbuo mv maaih qaqv, mbuo hngongx nyei mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo jomc nyei mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, m'deix naaic mv longc jienv. Longc jienv se mbuo nyei hnyouv cing-nzengc bun Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv domh jaangv nor, maaih ndaatv ndaix, ndaix ndongc haaix go, ndongc haaix hlang, mbuo yaac mv suei, mbuo yaac mv mau. Nziaaux ndongc haaix hlo buonc mbuo, mbuo yaac mv kuonx, mbuo yaac mv kouv. Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo gauh longx. Hnangv naaic, zoux longx nyei jauv, mbuo mouz dauh horpc zuqc zoux, gunv zoux jienv mingh. Mbuo caa zuqc nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh oix bun qaqv gaux mbuo longx. Nor mbuo, wuov, dingh njiec naaiv, bun dorh wuic nyei mienh mangc hnangv nor zoux weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc zungv wuov taux hoc nyei kang aqv. Mv baac mbuo bun deix qangx mienh muoz hitv kuonx fai dangh bun wuov, fin-saeng dorh mbuo nyei.